Dead on the spot ang motoristang inikang mabudalan kang kasabayan ng mixer truck sa boundary kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, asin Pork 3, Barangay Padang, Legazpi City. Alas 3:30 ning hapon kasudma. Binisto ni Police Chief Master Sergeant Nolan Balanta, ang Chief Traffic Investigator kang Santo Domingo PNP ang nagada na motorista na si Arian J. Lumen Ibaldon, 19 anyos asin residente kan Barangay Bagumbayan, Daraga, Albay. Lugadan man sa insidente ang backride kaini na binistong si Maria Carmelia Lita, 19 anyos asin residente kang Pilar, Sorsogon. Nagluluwas sa inisyal na investigasyon, namantang pigbabaybay kang mga biktima ang lugar kang insidente pasiring sa direksyon kang syudad ning Legazpi. Nagpurbar si Lumen na mag-overtake sa inutan kaning mixer truck. Alagad aksidente ning tuminama sa barikada sa gilid tinampo. Rason kang sa indang pagsemplang asin pagkakapairarom ni Lumen sa truck. Hasa sa maligidan kang ruweda ang payo kaini. Yan sindan, katahaw, pagbangga, luminaog sa main sa inner lane kung saan nagbabagtas man ining Sinotrack na mixer. So, dahil naman siguro na anuang contract na maiwasan, naligis niya mismo motor kaibanan sa driver. Kaya sa pinangyarihan, medyo palaog ka po sa boundary, minasadit ang tinampo. Tapos duman sa gilid na parte, sa outer lane, medyo maburubaybay duman. Kaya may posibilidad, nag-solve sila, duman pa sa inutang bago mag-boundary. Nagluluwas man sa investigasyon na may mga sulot man na helmet ang mga biktima kan maaksidente. Posibleng maampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property ang driver kan truck. Nangunyan ang nasa kustudiya pa kang Legazpi PNP. So driver, voluntaryo siyang nag-surrender digi sa muya. Kinustudiya po siya, tapos proseso. Ngunyan, court na lang po ang bala sa iya. In case mag-file si family, court na lang po ang mag-decision kung ano ang negligence niya po doon. Pasiguro po pag maniyo, lalo po pag mga truck, desin to magpara sa gilid, minsan blind spot kan truck, lalo kung bigla sindang mapundo ang truck, maduman sinda sa inutan, minsan ang truck ay alangkaw, di sinda nailing sa baba. Pag abanti kan truck, minsan di pa sinda nag-start, kaya nangyayari minsan di tiga-asa na aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.